Asaike salchama thingai. Obo haikenya Ramchandra Ghat ko injin chini kengra kamiwo khoroksa rako Kisan Debroma YTF ni sengkrak sa khamia ngei langma chokha ya khwai sa khamnago. Okok tomana khanawi yem Sohil Debroma tini bini nogo thangai paithakni nairung mung nairokha. Bogabel Kengram Jani, Chini Kroksa Taku, Kisan Deborma, Chini YTF ni Kroksa Warrior Tomani, Bobelai Brok Ham Tomani Sakari, Samuklai Tomono Am Sayo, Piaba Botin John Dismazamorai, Botini, or Hayuni Yakatanka, Aban Boyton, Bebek, Chini Am Sani Joto, Adam Belen Hamzak, Bini Bini Paitani, Bini Kaya, Bini Sampino, Naiman Boyton Joto, Piaba Zomon Surinai, Bini Polani Bagay. Bo je thai tongai phan bo khaka hamkai mane bini khaksa mani tongai thum pe bin nukni borok bini kamaja mana jora bo khaksa mani tong thum bon nukro na chung khabai jak jora chung joto pal tongo keba chung joto chini Ramchandra Ghat ni joto adong sotin belakane khamjak dai khorsa sengkrak chini chini palni bisum bo yakari thanga peba om hai borok chung tei rutuki bo chung sami mangla peba o bini absence chung tebo bini nukro na chung khakra kha tanai bo chung joto adong so chung logi to am hakin te shuri mung tongai bin nukni bo